En un pequeño y pintoresco pueblo, rodeado de colinas y valles floridos, vivía un viejecito de nombre Jacinto. Su hogar era una acogedora granja que había cuidado con esmero durante toda su vida. Jacinto era conocido por todos en el pueblo no solo por su avanzada edad, sino también por su infinita bondad y paciencia. Su vida era sencilla pero plena, dedicada al cuidado de su pequeña granja y de los animales que allí vivían. Cada mañana, Jacinto se levantaba antes de que el sol asomara en el horizonte. Sus días comenzaban con una oración silenciosa y luego se dirigía al corral para saludar a sus queridos animales. Los gallos cantaban, las vacas mugían suavemente y las ovejas balaban, creando una sinfonía de sonidos que llenaban el aire fresco de la mañana. Jacinto caminaba lentamente, con una sonrisa serena en el rostro, agradeciendo cada día por la vida que tenía. La granja de Jacinto no era grande, pero estaba llena de vida. Había gallinas que ponían huevos frescos, vacas que daban leche rica y nutritiva, y ovejas cuya lana era la más suave de la región. Sin embargo, entre todos los animales, había uno que ocupaba un lugar muy especial en el corazón de Jacinto, un burro llamado Panchito. Panchito no era un burro cualquiera. Llegó a la granja siendo apenas un pollino, pequeño y asustadizo. Lo encontraron abandonado cerca de un arroyo, y Jacinto, con su corazón compasivo, no dudó en llevarlo a casa. Desde el primer día, Jacinto cuidó de Panchito con el mismo amor y dedicación que se le da a un hijo. Lo alimentaba con las mejores zanahorias, lo cepillaba hasta que su pelo brillaba bajo el sol, y le cantaba suaves canciones de cuna para que durmiera plácidamente por las noches. El vínculo entre Jacinto y Panchito creció fuerte con el paso del tiempo. Panchito seguía a Jacinto a todas partes, como una sombra fiel. En los días cálidos de verano, caminaban juntos por los campos, disfrutando del aire fresco y del aroma de las flores. En invierno, cuando el frío arreciaba, Jacinto construía una cama especial para Panchito en el establo, asegurándose de que estuviera siempre cálido y protegido. Jacinto le enseñó a Panchito a trabajar en la granja de manera ligera, asegurándose de que nunca se agotara. Panchito aprendió a arar la tierra con cuidado, a llevar cargas ligeras de heno y a ser un compañero útil pero sin excesos. Pero más allá del trabajo, lo que realmente unía a Jacinto y a Panchito era el amor y la confianza que compartían. Jacinto siempre decía que Panchito no era solo un burro, sino su amigo y confidente más leal. Con el paso de los años, Panchito creció y se convirtió en un burro fuerte y robusto. Su pelaje era de un color gris suave que brillaba bajo la luz del sol, y sus grandes ojos reflejaban inteligencia y curiosidad. Sin embargo, con su tamaño también creció su ego. Panchito comenzó a sentir que era el más importante de la granja, y poco a poco, su comportamiento empezó a cambiar. Lo que antes era una obediencia tranquila y un respeto innato hacia Jacinto, se transformó en una actitud engreída y desobediente. Panchito ya no respondía con prontitud a los llamados de Jacinto y a menudo hacía travesuras que causaban desorden y preocupación en la granja. Empujaba las cercas con su hocico, derribaba los cubos de agua y comía las flores del jardín, todo mientras miraba a Jacinto con una mezcla de desafío y diversión. Jacinto, con su infinita paciencia, intentaba corregir a Panchito con amabilidad. Le hablaba con voz suave, explicándole por qué su comportamiento era inapropiado y cómo sus acciones afectaban a los demás. Pero Panchito, confiado en su fuerza y su importancia, rara vez escuchaba. Creía que, siendo el burro más grande y fuerte de la granja, no necesitaba obedecer a nadie. Un día, Jacinto decidió tener una conversación más seria con Panchito. Lo llevó al campo, donde solían pasar los momentos más tranquilos, y se sentó junto a él. Con el tono más firme que había usado nunca, Jacinto le dijo: «Panchito, sé que eres fuerte y valiente, pero debes entender que todos aquí trabajamos juntos y nos respetamos.
tu comportamiento está causando problemas y necesito que recapacites. Esta granja no es solo tuya, es el hogar de todos nosotros, y debemos cuidarla con amor y respeto. Panchito bajó la cabeza, pero en su corazón aún albergaba un sentimiento de rebeldía. Las palabras de Jacinto resonaban en su mente, pero su orgullo le impedía aceptarlas por completo. Se prometió a sí mismo que demostraría que no necesitaba seguir las reglas de nadie, ni siquiera de Jacinto. La situación llegó a un punto crítico una mañana cuando, aprovechando un descuido, Panchito empujó la puerta del corral con su hocico y se escapó. Corrió por los campos, pateando y rebuznando, sintiéndose libre y sin ataduras. Pero su libertad duró poco. Jacinto, con su paso lento pero seguro, lo encontró comiendo las flores del jardín del vecino. «Panchito, ¿qué haces aquí?», le reprendió Jacinto con dulzura pero firmeza. «Comportarse así no está bien. Has causado muchos problemas ya, y es hora de que vuelvas al corral». Pero el burrito, que nunca había sido reñido, se sintió herido en su orgullo. Con un rebuzno fuerte y un golpe de sus patas traseras, decidió que no quería volver. Resentido, tomó el camino que llevaba lejos de la granja, dejando atrás a Jacinto, quien no pudo hacer nada por detenerlo. Y así comenzó la aventura de Panchito, el burro desobediente, sin saber que su decisión le llevaría a aprender una gran lección. Panchito, lleno de orgullo y un deseo malentendido de libertad, trotaban por los campos dejando atrás la granja que había sido su hogar desde que era un pollino. Sentía el viento en su pelaje y la tierra bajo sus pezuñas como nunca antes, pero también comenzaba a sentir una extraña sensación de soledad. El canto de los pájaros y el murmullo del viento en los árboles eran los únicos sonidos que le acompañaban. No había nadie a su alrededor que le dijera qué hacer ni dónde ir, y al principio, esto le parecía liberador. Sin embargo, a medida que el día avanzaba, Panchito se dio cuenta de que no sabía hacia dónde se dirigía. Los campos y bosques que antes le parecían familiares ahora eran un laberinto confuso. La emoción inicial de la fuga comenzaba a desvanecerse, y el burro empezó a sentir hambre y cansancio. Había dejado la seguridad de la granja sin pensar en lo que necesitaría para sobrevivir fuera de ella. A medida que el sol se ocultaba, Panchito buscó un lugar para pasar la noche. Encontró una pequeña cueva en una colina y se refugió en su interior, acurrucándose para mantener el calor. Los sonidos nocturnos del bosque, que antes le parecían lejanos, ahora eran cercanos y, en cierta medida, intimidantes. Cada crujido de ramas y cada ulular de lechuzas le hacían saltar, recordándole que estaba solo y desprotegido. Esa noche, Panchito apenas durmió. Sus pensamientos volaban a la granja, a Jacinto y a los otros animales. Empezaba a darse cuenta de lo que había perdido al marcharse, pero su orgullo le impedía regresar tan pronto. Decidió que debía encontrar una nueva manera de vivir por su cuenta, aunque en el fondo de su corazón comenzaba a dudar de su decisión. Al día siguiente, Panchito reanudó su marcha. Después de horas de caminar sin rumbo, llegó a una granja desconocida. Esta granja era mucho más grande que la de Jacinto, con vastos campos de cultivo y muchos animales. Panchito, hambriento y cansado, decidió acercarse en busca de alimento y quizás un lugar para descansar. Sin embargo, en esta granja las cosas eran diferentes. Los animales allí no le dieron la bienvenida. Eran rudos y desconfiados, y le miraban con recelo. Cuando intentó acercarse a los pastos, un perro guardián le ladró ferozmente, ahuyentándolo. El granjero, un hombre robusto y severo, vio a Panchito y decidió que podría serle útil. Sin mostrar el menor cariño, lo ató a una carreta pesada y le puso a trabajar de inmediato. Panchito, que nunca había experimentado una carga tan pesada, se sintió abrumado. Recordó con nostalgia los días en que trabajaba ligeras tareas bajo la mirada cuidadosa y cariñosa de Jacinto. Aquí,
en esta granja extraña, era solo una herramienta más, sin la más mínima consideración por su bienestar. Su pelaje comenzó a ensuciarse y a enredarse, y sus pezuñas se desgastaron por el arduo trabajo. Los días pasaron lentamente. Panchito trabajaba de sol a sol, sin un momento de respiro ni palabras amables. Los otros animales no le ofrecían consuelo, y el granjero no mostraba ninguna simpatía. El burro empezó a darse cuenta de lo afortunado que había sido en la granja de Jacinto, donde era tratado con amor y respeto. La nostalgia y el arrepentimiento comenzaron a crecer en su corazón. Una noche, después de un largo y agotador día, Panchito se tumbó en el establo de la granja extraña. El dolor en sus músculos y la tristeza en su corazón le hicieron reflexionar profundamente sobre sus acciones. Recordó la paciencia y la bondad de Jacinto, como siempre había estado allí para él, enseñándole con amor y cuidado. Recordó los paseos por los campos, las canciones suaves y las noches cálidas en el establo de su hogar. Panchito se dio cuenta de que su deseo de libertad y su orgullo le habían llevado a un camino de sufrimiento. Había dejado atrás a alguien que le amaba y cuidaba por una ilusión de independencia que no le había traído más que dolor y desilusión. Con lágrimas en los ojos, Panchito comprendió que había cometido un gran error. El arrepentimiento le pesaba en el alma y anhelaba con todo su ser regresar a la granja de Jacinto. A la mañana siguiente, cuando el granjero vino a buscarle para otra jornada de trabajo, Panchito tomó una decisión. Usando todas sus fuerzas, rompió las riendas que le ataban y corrió. Corrió sin mirar atrás, dejando atrás la granja extraña y a sus crueles habitantes. Su único pensamiento era regresar a casa, pedir perdón y encontrar de nuevo el amor y la paz que había perdido. El viaje de Panchito de regreso a la granja fue largo y lleno de reflexiones. El burro había cambiado profundamente desde su fuga. Había aprendido lecciones valiosas sobre la humildad, el amor y la importancia de las relaciones. Su deseo de reencontrarse con Jacinto y demostrarle cuánto había crecido era lo que le impulsaba a continuar. Finalmente, Panchito llegó al lugar que una vez había sido su hogar. Pero, para su sorpresa y tristeza, la granja estaba irreconocible. El lugar donde él y Jacinto habían pasado tantos momentos felices estaba ahora abandonado. Grandes matorrales y maleza cubrían lo que antes eran campos bien cuidados. Las vallas estaban rotas y el silencio reinaba en el aire. No había señales de otros animales ni del propio Jacinto. Con el corazón apesadumbrado, Panchito comenzó a explorar el lugar. Mientras caminaba entre los árboles, algo llamó su atención: carteles viejos y desgastados pegados a varios troncos. Al acercarse, pudo leer los mensajes escritos con una letra temblorosa pero llena de desesperación: busco a mi burrito Panchito. Esto es todo lo que tengo. Devuélvanmelo, por favor. El corazón de Panchito se encogió de dolor al leer las palabras de su dueño. Sintió una profunda tristeza al darse cuenta de cuánto había sufrido Jacinto por su desaparición. Continuó su búsqueda con un nudo en la garganta, decidido a encontrar alguna señal de su amigo. Más adelante, en un pequeño claro que aún conservaba algo de su antigua belleza, Panchito encontró lo que menos esperaba: una tumba. Sobre ella, una simple lápida de piedra marcaba el lugar de descanso de Jacinto. Las palabras grabadas en la piedra decían: Jacinto, un amigo leal y un alma bondadosa. Siempre te buscaré, Panchito. El burro se arrodilló junto a la tumba, las lágrimas corriendo por su rostro. Sentía un profundo remordimiento por haber causado tanto dolor a su amigo. Pero junto con el dolor, también sentía gratitud por todo lo que Jacinto había hecho por él. Acarició la lápida con su hocico, como si estuviera tocando a su viejo amigo una vez más. Con el corazón lleno de pesar, Panchito se prometió a sí mismo que honraría la memoria de Jacinto. Sabía que la mejor manera de hacerlo era vivir de acuerdo con las lecciones que su amigo le había enseñado: amor,
compasión y humildad. Se quedó junto a la tumba durante horas, recordando los buenos tiempos y reflexionando sobre el camino que tenía por delante. Después de descubrir la tumba de Jacinto, Panchito pasó varios días en la granja, tratando de recuperar algo de lo que una vez fue su hogar. Sin embargo, el peso de la pérdida era demasiado grande. La tristeza y la culpa lo abrumaban, y aunque intentaba seguir adelante, no podía superar la ausencia de su querido amigo. Jacinto había sido más que un cuidador para él, había sido su familia, su único ser querido. Panchito vagaba por la granja, cuidando de los pocos animales que quedaban y tratando de mantener el lugar, pero su corazón ya no tenía la misma fuerza. Los días pasaban lentamente y, con cada amanecer, la pena se hacía más profunda. Las palabras de los carteles pegados a los árboles seguían resonando en su mente: busco a mi burrito Panchito. Esto es todo lo que tengo. Devuélvanmelo, por favor. Un día, cuando el sol estaba en su punto más alto, Panchito se sintió especialmente cansado y débil. Sus pasos lo llevaron instintivamente hacia la tumba de Jacinto. Se tumbó junto a la piedra conmemorativa, sintiendo una profunda paz al estar cerca de su amigo una vez más. Con lágrimas en los ojos, susurró sus últimas palabras al cielo: Jacinto, perdóname. Siempre te estaré agradecido por todo lo que hiciste por mí. Lamento tanto haberte causado dolor. Espero que puedas perdonarme. Con estas palabras, Panchito cerró los ojos y, rodeado por el silencio de la granja, exhaló su último suspiro. Su corazón, lleno de amor y arrepentimiento, dejó de latir, y su alma se reunió con la de Jacinto. En ese momento, el viento pareció llevarse un susurro, como si la tierra misma reconociera la unión de dos almas que nunca debieron haberse separado. La historia de Panchito y Jacinto se convirtió en una leyenda en la comunidad de animales del bosque y la granja. Sus vidas y la profunda conexión que compartieron sirvieron como un recordatorio eterno de las lecciones importantes que todos debemos aprender. La moraleja de la historia es clara: nunca debemos dejarnos cegar por el orgullo, ya que puede destruir nuestras relaciones más preciadas y separarnos de aquellos que más amamos. El orgullo de Panchito lo llevó a huir de la única persona que lo amaba incondicionalmente, y solo después de mucho sufrimiento, logró entender la magnitud de su error. El amor, la compasión y la humildad son las verdaderas fuerzas que nos guían a través de la vida. La historia de Panchito nos enseña que debemos valorar a aquellos que nos aman y nunca dar por sentado el cariño y el apoyo que recibimos. Debemos ser conscientes de nuestros actos y las consecuencias que pueden tener en los demás, y siempre debemos buscar el perdón y la reconciliación cuando cometemos errores. A través de la historia de Panchito y Jacinto, aprendemos que la vida es demasiado corta para vivir con arrepentimientos y que el verdadero valor de nuestras vidas se encuentra en las relaciones que cultivamos y el amor que compartimos. Debemos ser humildes y reconocer nuestras faltas y siempre estar dispuestos a enmendar nuestros errores. En memoria de Panchito y Jacinto, la comunidad de animales decidió hacer un pacto para vivir sus vidas con amor, compasión y humildad, recordando siempre la lección aprendida de la historia de estos dos amigos inseparables. Y así, la granja, aunque sin sus dos queridos residentes, floreció una vez más, llena de vida y amor, un verdadero testamento del poder de la bondad y la amistad. La historia de Panchito y Jacinto es un recordatorio eterno de que el amor y la humildad son las fuerzas más poderosas que existen. Debemos ser siempre agradecidos por aquellos que nos aman y buscar la paz y la reconciliación en nuestras vidas. Porque, al final, lo que realmente importa es el amor que damos y recibimos, y cómo elegimos vivir nuestras vidas con integridad y compasión. En el corazón de la granja, bajo el cielo estrellado, las almas de Panchito y Jacinto descansan en paz, sabiendo que su historia ha tocado y seguirá tocando los corazones de muchos, enseñando valiosas lecciones que perdurarán por generaciones.